Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 15 Zilyet. Dan nouvel apremidi, Biro Servis Piblik i fer resorti ki sa sirkiler konsernan partisipasyon travayer sekter piblik konman kandida dan eleksyon Lasanble Nasyonal e Prezidansyel i pa nouvo e ki an plas depi 2016. Komite Stabilite Finansyel i dir ki an se moman sekter finansyel Sesel i stab. Vis Prezidan Ahmed Afif, dan son kapasite konman Minis Finans, in dir ki bann travayer STC pou'n fini ganny zot bonous 2024 pli tar lafen Out sa lannen. Lanbasad Lafrans ki isi Sesel in selebre zot lafet nasyonal yer swar. Annou vwar bann nouvel an detay. Biro Servis Piblik in fer resorti ki sa sirkiler ki ti pibliye le 20 Zen sa lannen konsernan partisipasyon travayer sekter piblik konman kandida dan eleksyon Lasanble Nasyonal e Prezidansyel i fer referans avek enn ki ti sorti an 2016. Dan en konferans lapres bomaten, Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, i dir ki lobzektif sa sirkiler se pour protez lentegrite servis piblik e asire ki napa okenn preferans politik dan sa sekter. Sa deklarasyon i an relasyon avek plizyer konsern ki bann parti politik in fer resorti. Madanm Mohideen i azoute ki se pour sa rezon ki bann travayer sekter piblik ki enterese pour partisip dan eleksyon i ganny demande pour pran konze san lapey, ouswa unpaid leave an Angle. E konpare avek sa sirkiler ki ti sorti an 2016, sa enn 2025 i annan en pe plis detay ki Madanm Mohideen i dir ti manke dan sa versyon avan. I annan bann travayer servis piblik, i annan serten kestyon ki ti pe demann nou, akoz letan zot pe met pare pour vin kandida, e nou ti vwar ki sa sirkiler pa ti pe reponn sa bann kestyon. So, par egzanp, i annan ki ti pe demann nou si zot lo en board, par egzanp, eski zot pou bezwen sorti lo board, e nou'n vwar pour dir sa i manke. E en lot keksoz, letan nou'n analiz sirkiler ki ti sorti an 2016, e nou'n vwar ki i mansyonn zis bann kandida ki ti a kontan vin bann MNA, i pa mansyonn bann lezot lofis kot ou kapab ganny elekte. E pour nou, nou'n vwar ki si ou anvi ganny elekte pour vin en prezidan, si ou anvi ganny elekte pour vin en vis prezidan, ou osi tou ou pou bezwen fer kanpanny. E letan ou en public officer, parey nou dir, ki ou pe al kanpanny, any public officer ki pou al fer kanpanny, i pou annan en konfli lentere, e alor nou pa'n fer leksepsyon. Be eski i obligatwar pour sa anplwayer kit sa pozisyon ouver until sa dimoun i resume son louvraz si i pa ganny elekte? Any leave ki en dimoun i pran, son plas i la, nou pa'n terminate anybody. E mon le fer kler, akoz i annan en kantite koze out there ki pe dir ki bann dimoun pou bezwen resign e zot plas pa garanti. Sa i fo. Si zot pou lir byen sa kestyoner, i demande pour zot pran unpaid leave, e letan zot unpaid leave i fini, zot ganny zot ziska lafen Oktob pour zot retournen. Si zot le retourn deswit, zot le retournen, e si i annan ki santi ki i le dekonekte en pti pe avek bann politik ki'n fer avan la i retournen konman en public officer, sa osi nou pe donn zot en lespas pour zot respire epi pour zot retournen. Napa personn ki pe perdi zot louvraz dan gouvernman akoz zot pe al fer kanpanny politik. Komite Stabilite Finansyel in prezant son rapor avek medya ozordi, kot in donn an detay lo leta bann lenstitisyon finansyel an gro, bann risk ki sa sekter pe e kapab fer fas avek, e plan pour lavenir a kour e long term. E lo sa komite i annan reprezantan Labank Santral, Depite Gouverner Brian Cometan, reprezantan FIU, Sef Egzekitif Richard Rampal, FSA, Sef Egzekitif Randolph Samson, e osi Departman Finans, Sekreter Deta Patrick Payet, e se Caroline Abel ki chairman sa komite, kot li i en reprezantan leta lekonomi pei. Manmzel Abel i dir ki sekter finansyel pei pe fer byen. Pour 2024, nou pou dir nou sistenm i stab, i rezilyan, me nou konnen pour dir dan lemonn i annan en kantite lensertitid, e sa nou dir lensertitid dan lemonn ozordi i tre eleve. E toulezour ou tann en nouvo keksoz, e nou konman komite, nou bezwen fer sir ki nou konnen sa bann lenformasyon, e ki sak nou dan nou travay ki nou fer, nou bezwen fer sir sa bann keksoz pe antre e nou pe analize. E si nou bezwen zwenn konman en komite, nou fer li. Dan lannen nou zwenn kat fwa. I pa anpes nou zwenn plis, me selman nou staff, zot zwenn pli souvan. Akoz zot bezwen fer sa bann diferan analiz ki vin kot nou. So, ler zot pe fer sa bann analiz, si zot war i annan serten keksoz ki komite i bezwen azir lo la, e pa esper lot meeting pour met a nou laporte, zot fer li e nou la nou pou deside pour nou zwenn. So, sa komite i enportan akoz nou analiz bann risk ki kapab tous sistenm finansyel, e nou konnen pour dir sistenm finansyel Sesel i ptipti. So, si en lenstitisyon i ganny tape, i kapab pas partou dan sistenm an antye. So, nou annan en gro travay pour nou fer, e toultan reste vizilan ki nenport keksoz ki pe devlope, nou konpran konteks pour Sesel, e si i annan okenn aksyon ki lo en baz endividyel, bann lenstitisyon sa komite bezwen fer, zot bezwen azir, oubyen konman kolektif, then nou osi, konman en groupman, nou bezwen fer parey, e si i annan okenn lenformasyon pour nou donn piblik, la nou pou donn sa lenformasyon. Negosyasyon lo ki mannyer pour donn servis dyaliz alavenir i ankor pe kontinyen, e Minis Lasante, sa minister i ekspekte ganny en solisyon final boner lannen prosenn. Sa i deklarasyon Minis pour Lasante pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Kestyon MNA Anse Royale ti pou konnen ki zistans negosyasyon avek bann kontrakter in arive lo sa size. Diskisyon preliminer in fini ganny fer avek fourniser aktyel pour konsernan en laranzman tanporer pour asire ki napa okenn enteripsyon dan servis pandan ki nou pe rod sa solisyon lonterm e ki nou bouz lo la. Konsiltasyon entern ek analiz teknik pe kontinyen pour determinen si en nouvo model, par egzanp, kot servis i ganny donnen par nou menm nou Healthcare Agency, ki pou anmenn plis valer lo en lonterm, toultan pran an kont ki nou annan kapasite nasyonal e prensip bon gouvernans e fer sir ki standar medikal i ganny swiv toultan. Pour le moman, napa okenn lakor formel ki'n ganny finalize. Bann travayer STC pou'n fini ganny peye zot bonus lannen pase par lafen Out sa lannen. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n dir sa, ler ki ti pe reponn en private notice question dan Lasanble Nasyonal bomaten. I ti pe reponn sa private notice question sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Vis Prezidan ti akonpannyen par Sef Egzekitif STC, Ashiq Hassan, e ti osi annan bann kestyon siplemanter sorti kot plizyer lezot manm. Swivan deklarasyon STC ki zot pa pou kapab donn bonus travayer akoz bann retar ki pa ti'n prevwar an relasyon avek lodit kont finansyel STC, eski Lasanble i kapab ganny detay lo kwa egzakteman sa bann retar e kan eski bann travayer pou finalman ganny peye zot bonus? Premyerman, mon oule fer resorti avek Onorab ki kontrerman ki pe ganny fer sorti dan sa PNQ, STC pa'n zanmen dir i pa pe pey bonus. Management STC, dan son kominike entern, ti pe senpleman kit travayer STC azour avek progre lo odit kont finansyel 2024 e son peyman bonus. Malgre ki inisyalman management ti'n prevwar ki prosedir odit ti pou'n fini e bonus ti'n posibleman ganny peye lafen Zilyet 2025, sa i pa'n posib. Mr Speaker, odit i en eleman kritik ki neseser pour sertifye kont finansyel sak lannen. E bonus ki ganny peye i baze lo profi ki STC in fer, e sa profi i ganny konfirmen apre ki odit in konplete. Enn fwa profi in konfirmen, Board i desid lo bonus ki pou ganny peye. Me malgre zefor tim finans STC ansanm avek oditer Poulin Patel, nou'n ganny difikilte pour bann fourniser aletranze pour konfirm zot balans avek STC. E i enportan fer resorti ki konfirmasyon bann balans par bann fourniser aletranze i en prosedir normal dan finalizasyon odit. I annan plizyer sa bann fourniser aletranze ki pa ankor donn zot konfirmasyon balans ki reste pour lafen lannen 2024, malgre bokou swivi kontinyel lo lapar STC. E an vi sa defi in fer ki odit finansyel 2024 pa ankor kapab ganny finalize. Me, malgre tousala, mon oule dir ki STC i rekonnet zefor ki sak son bann travayer in kontribye dan performans lakonpannyen. Nou le reasir tou travayer STC ki lakonpannyen i reste angaze pour rekonnet zot zefor atraver peyman bonus ki pou ganny peye parey ti'n ganny kominike, e sa se apre ki odit in konplete e rankont zeneral anyel, sa ki nou apel AGM, i ganny fer. Zis parey tou travayer STC i konnen, nou'n gard nou promes pour partaz benefis ki nou fer avek zot pandan bann lannen presedan. E pour lannen 2024 e pour lavenir, sa pa pou sanze. Nou valoriz zot e nou apresye zot. E si tou keksoz i al dapre plan, nou ekspekte bonus pour 2024 pou ganny peye avan lafen Out 2025. Nou remersye zot pour zot konprenezon e zot travay dir. Vis Prezidan ek Msye Hassan pa'n konfirmen kan egzakteman miting zeneral anyel STC pou fer, akoz sa osi pou depan lo kan ki rapor odit finansyel sa lakonpannyen i pare. Lanbasad Lafrans isi Sesel in selebre zot lafet nasyonal yer swar dan prezans plizyer o zofisye gouvernman. Sa ti lokazyon pour anbasader Lafrans, Olivia Berkeley Christman, repas lo konpreansyon ki annan ant le de pei. E i ti koz lo partisipasyon Sesel dan plizyer bann rankont enternasyonal ki annan pour fer avek proteksyon lanvironnman. E Minis Prensipal, Jean-François Ferrari, in fer resorti ki relasyon ant Sesel ek Lafrans i istorik e pour plizyer lannen, e ki Lafrans i en partner esansyel dan plizyer domenn tel ki sekirite maritim. Ces liens avec la France se traduisent par une collaboration soutenue, comme j'ai dit. Je pense notamment à la sécurité maritime, à nos efforts conjoints dans la surveillance des espaces maritimes, la lutte contre la piraterie, la pêche illégale, tout ce qui a à faire avec l'océan et que j'ai l'honneur de tenir le portefeuille au gouvernement. Les trafics illicites. Et tout cela témoigne d'un engagement partagé. Et j'aime bien ce mot, Madame l'ambassadrice, les responsabilités sont partagées pour la stabilité de l'océan Indien. Les opérations conjointes, les formations à l'appui opérationnel et institutionnel régulier des forces armées françaises de la zone sud de l'océan Indien, les FAZOI comme nous le disons, en sont les illustrations concrètes. En effet, la récente participation des FAZOI à notre fête nationale du 29 juin, suivie de programmes de coopération en faveur des thazars, montre le niveau élevé de confiance et de coordination entre nos forces respectives. Ce partenariat, fondé sur l'efficacité et le respect mutuel, est un pilier essentiel de notre sécurité nationale. Mersi pour swiv.